Bismillahirrahmanirrahim. Wa ankum bainahum bima anzalallahu wa la tattabi ahwa'ahum wahdharhum ay yaftinu ka'amfa bima anzalallahu ilaik. Fa in tawallaw fa'lam annama yuridu Allahu an yusibahum ba'da dhunubihim wa inna katsiran minan nasi lafasiqun. Wa aniskum wa anas jenis kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad bainahum ing dalam antarane manusa. Ya manusa mungkin ahli kitab, kalian ahli kitab, mungkin ahli kitab yang Islam. Kaitane sing kita. Kowe ge keputusan bima anzalallah. Bima kelan hukum anzala ingkang nurono sapa Allah. Wala tatabi ahwahum. Wala tatabi lan aja anut sira. Wala tatabilan ojo anut sira ahwa'ahum ing pira-pira nafsune utawa selerane ahli kitab. Nafsu utawa selera utawa napa sing ahwa sing kaitane nuruti hawa nafsu. Wahdar lan waspada sira utawa dia sira hum ahli kitab. Iki oleh makna Imam Suyuti ayat tinuka eli Allah yaktinuka supaya ora iso mitnah atau supaya ora iso mbelokkan sapa ahli kitab kan sira. Li Allah yakinuka supaya ora mbelokno sapa ahli kitab kan sira. Versi Imam Suyuti. Nah, umum ulama maknane iki biasa. Wahdarum lan wasir sira ing ahli kitab ayat tinuka yang mitnah sapa ahli kitab kan sira. Imam kesimpulannya gitu. Amba dimaan kalau saking sebagiannya perkara anjala ingkang nurono sapa Allah ilai kamaring sira. Ya kalau kalian ini. Wa anan sine kelakuan hukum gawe keputusan sira Muhammad, gawe hukum sira Muhammad binahum ing dalam antarane ahli kitab. Gawe keputusan bima anzalallah. Kelawan hukum anjala ingkang nurono sapa Allah ilai kamaring sira. Terus wala tatabi ahwa. Wala tatabilan aja anut sira. Wala tatabilan aja anut sira ahwa ing pira-pira nafsune ahli kitab. Ini mun kula terangaken ketika Nabi teng Madinah. Terus Nabi itu nate ngalami periode Makkiyah, terus wonten periode napa? Madaniyah. Mulane setiap Quran itu jadi bocah-bocah hafid yang perhatian. Setiap Quran angger surat mesti napa? Suratul Baqarah madani yatun. Nggih wonten suratul Ikhlas makiyah. Niku termasuk jadi punjere ilmu tafsir. Jadi punjere ilmu arni saka gurune ilmu tafsir terkait keputusan niku jenis makiyah atau jenis napa? Madaniyah. Lah kitenane gampil kados ini kula matur. Angger tema-tema makiyah itu tema sing kaitane kekerasan. Ke Mekah ini zaman itu bintu-bintu, keting wong yang musir, nutui, ngantemi waduh. Ketika teng Madinah, ini polemiknya mau intelektual. Paham ya, cara tak mandian itu kriminal, yang faktornya nama intelektual. Jadi Nabi begini ngadepi pertanyaan wong cerdas yang menyudutkan. Termasuk Nabi di depan umum di beda. Mat, itu dari Nabi. Iya, aku Nabi lagi. Kowe nak Nabi pantes kowe ora manggon Madinah, pantese manggon Syam, Sam ardul anbiya. Kok Nabi ganten akan Palestina, mulai Nabi Ibrahim, Musa, Isa, Yahya, Zakaria manggon di Palestina. Wong Yahudi ku pinter, musir Nabi itu pinter. Kowe nak Nabi, pantese manggon ning Sam, Nabi ning Madinah ora umum. Paham? Jadi masih sepatu pikiran. Jadi cara gejolkan Indonesia aku intelektual ramah nang Jogja. Ambil wong itu sama intelektual saho ya akeh. Tunggare anggere wong pondok Mekah Islam yo, Mekah jahiliyah pirang iki. Ngono gak wonten citra-citra yang faktor tempat ora mun enten. Terdiri manusia iso didikte mek tempat. Ana Mekah ana Islam, ana Jogja ana intelektual.
Nyoro kok Bandung di Poro di Indramayu. Nurut citra ora karu-karuan, nurut wong dicap nurut omongane napa? Wong. Hakikate mboten mesti kabeh. Wong Bandung salat nggih kabeh. Wong itu apa nggih napa? Kabeh. Wong Mekah dhewe nggih napa? Kabeh. Nabi sempat tertarik. Sebab ayat niku terus Allah nurunaken walau la an sabbatna talaqat tatarkanu ilaihim sayan qalila. Muhammad umpama kowe ora tak teguhno, mesti anut ide-idene wong Yahudi. Mungkin masuk akal. Apa? Masuk akal. Mati ku nabi kok manggon ning gone Madinah. Mak nabi manggon Palestina macem ngono. Dhisik-dhisik nabi manggon Palestina. Nabi Ibrahim Palestina, Yahya, Isa, Zakaria kabeh teng Palestina. Jadi nabi ku kan manggon Palestina ben macem. Tapi tujuan yang Yahudi nyusir sampai Madinah. Nah, Nabi sempat tertarik. Akhirnya orang Jibril ngandani, itu tujuan ini. Itu kabeh ulama. Peristiwa itu sing dadi asbab nuzul teng surat Isra. Wa inka sulayaf tafizuna apa minal ardi yukhriju kamin minha. Mereka ini berusaha manipulasi fakta supaya iso ngusir kowe sampai Madinah. Paham? Karena kena ada di kiai teng kota, park sarkem, pasar kembang, daerah-daerah maksiat. Itu nak dirayu uang aja gelem. Pantes kowe nyayu nang ono kromo, ke daerah santri. Sakjane kowe kudu baku, pantes kiai amar ma'ruf nahi mungkar. Lah amar ma'ruf nahi mungkar nak ning sarkem jelas, ono kromo malah padha kiai dendi-dendinan. Dadi wis baku, hukum wis baku, aja hukum dinuruti selera. Lha iki kisahnya ta, kula de kiai PDI tak takoki. Mbah niki kula takok tapi dijawab urusan mergo seneng dhuwit, Mbah. Oh, kali-kali jawab Islami, Mbah, sing jujur. Iya piye, ya kiai kok PDI lho ngene, PKB ki ini sakit, sampe tidak sakit. PDI ora ngono kiai tak kira ana. Benar lho, Mbah. Pokoke teng arepe pangeran mergo krono dhuwit. Lho aku wani dicicap. Artinya sesuatu itu kalau berdasarkan Islam, tapi benar-benar itu hati loh, itu masih mungkin loh kita benarkan secara ijtihadiyah. Itu nyatanya fakta, apa suci ini tukaran. Padahal nanti kasus itu cara mentukaran. Ini buatan kalau komentar politik buatan, komentar ijtihad loh, itu salah paham dulu. Jadi saya ngomong ini dalam konteks komentar ijtihad, tidak terkait sama apa partai apa politik. Ini dalam konteks ijtihad amar ma'ruf nahi munkar itu tentukan menyangkut politik itu. Teknologi ini, nyatanya ya ada efek yang positif sekali. Nanti kan semua kiai di PKB atau P3 tetap PDI tersambu banyu. Paham ya? Rambu banyu, rambu agama. Tetap lumayan loh, kalau kiai ini terponten apa? Lumayan. Nah, teman tangklet, bagus. Mau nak kiai ini katut jadi nakal. Ya, saya pun kali-kali disudahkan nak nakal kok katut jadi kiai. Pikiran mak berbasis uzon, pikiran ini berbasis apa? Kali-kali pikiran berbasis uzon. Setan paling senang, nanti foto uzon antar kiai. Jadi itu hal itu menyangkut masalah ijtihad. Mana kata wali-wali abdal yang dengan pangeran Gusti kalau kepengen jadi bakul teng pasar, kepengen jadi aman wedhus. Ini mau cirine ngoten, mau kabeh kiai ning pondok, lha sini kiai ning pasar kok. Sini kiai ning pabrik kok. Wong tiap pabrik kiai di masjid di musola. Umpama ora ono mantan santri sing dadi karyawan terus nyimain masjid-masjid pabrik sih. Sing ngomong Islam ning pabrik-pabrik sih, tentang perusahaan apa? Wah akal-akalem, bayangno dadi kiai sing enak. Ning pondok santri nang atas do nurut, awak resik, kesel sithik ono sing mesti. Wis esuk mulang, bar mulang fatwa, berfatwa dikit mali fatwa men. Akal-akalem. Jadi yo penake sih. Nah cara Allah boten ngeten. Cara Allah titik sing jenenge kiai mandala Allah. Wong sing iso nunjukno pangeran itu jenenge kiai. Nyempun. Cuma cara hukum aja. Kiai teng Jawa niku sing nyekel pondok. Tapi cara hukum siapa saja yang berhasil bahwa manusia ilallah, tidak ilallah, atau mantan hasanatan, yaitu kiai. Dan itu positif dalam konteks Indonesia positif. Pengpondok ono kiai, ini pasar ono kiai, ini perdagangan ono kiai, ini perusahaan ono apa? Bahkan pulau nate moco tentang kitab tasawuf.
kabeh jihad yang dikemas dengan awalnya dengan atribut ulama itu orang arah kafir. Mereka atribut ulama ini harganya sudah mahal. Di wong sing iso iku alat, sing wani ku alat. Tapi nek nganggo atribut sing non ulama malah kafir. Mulane sejarah membuktikan kabeh ahli sejarah sepakat Islam masuk Indonesia itu luar pedagang. Mereka gak larang. Di wong Hindu Buddha kancanan pedagang atas nama pedagang. Tapi karena komitmen pedagangnya keulamaan, suwe-suwe dengan sendirinya keulamaannya itu menonjol, perdagangan itu kalah. Lan aku walian malah sing kiyainane berdagang. Jadi malah ruwet. Kiai kan. Tidak, sejarah Islam masuk di Indonesia itu lewat pedagang. Memang selain gak ketara murah. Orang tidak harus begitu hormat, sawangannya mau konco saya. Juga tidak harus terlalu sakral suasananya, wong sawangannya mau konco apa? Dagang. Akhirnya Islam masuk ini ada dari mereka sawangannya lewat dagang. Begitu juga dalam konteks Jawa. Ahli sejarah sepakat kali Jogo diterima ning desa-desa mergo lewat wayang. Lewat sesuatu yang murah. Lah awalnya nganggo keulamaan ras digoten wis dosen. Ya langsung larang to. Dadi tarif Islam tahu-tahu kok wis larang. Engko ngambil standar ulama. Wah, itu ketat pertama. Jadi cerita ilmiah, cerita istihadiyah. Buatan dikte dengan cara berpikirnya buatan ini. Kalau kita jujur cerita ilmiah, jadi orang tuh tentang kaitannya buatan apa-apa. Ikhlas ya. Penting ya ikhlas. Paham ya? Jadi kersane Allah Ta'ala itu orang Islam yang budi. Makanya jenis rahmatan lil alamin. Lil alamin juga lil alamin. Kabeh orang santri tok, orang NU tok, orang PKB. Wong PDI ya berhak untuk rahmati Allah. Wong ndi. Nah, termasuk rahmati Allah wong roh agama ya kepen ana agama. Ana keberatan, tapi keberatan wonten kiai dan iki. Keberatan itu urusan nopo? Sawangan ini Gus kok piye itu tukaran dalil kok sawangan. Jadi pikiran sawangan itu. Sajane aku Islam tenan jadi le. Wa anikum bainahum bima anzalallah. Ma anzalallah ala ulama amar ma'ruf nahi munkar. Dalam semua konteks di mana ada kesempatan amar ma'ruf nahi munkar itu masih Islami. Memang butuh keramat. Misalnya Mustafa kalau gak wani pakem mau curiga, dia nak dismek wong gak curiga, dia butuh keramat. Kalau gak curiga, wah, negara ngono-ngono itu butuh wong gak dismek, dalam konteks Indonesia. Terus tiba kancanan artis, kancanan Natal, uang terus udah ngecek. Ya nggak tahu kalau batal tenang, lagi itu buka keramat, nyata nih kalau batal apa? Tenang. Tapi tetap kita harus menghargai proses wa ankum bainahum. Jadi keputusan tertinggi kaya apa sing dicrono pengira. Terus wala kata siawahum ojanut sore. Ini anak selera macam nuruti amar ma'ruf nahi mungkar paling enak yuk. Jadi kiai pondok, jadi kiai pidato, amar ma'ruf nahi mungkar untuk opang. Tapi hukumnya tidak begitu. Ya, hukumnya harus tetap hukumnya. Jadi semua proses yang kono ana amar ma'ruf nahi mungkar itu semuanya tetap dianggap proses Islam. Kita yang India, yang Bandung Gujarat, tengah Aceh niat dagang. Tapi misi keulamaan itu terbawa. Sehingga ketika proses dagang benar-benar ngasilno Islamno yang aktif. Kami tidak sekali Joko ini gawe wayang tapi Islamnya kental. Hasil Islamno wong Jawa. Tiba kowe memaksakan bahwa Islam nganggo keulamaan anak-anak kebencian. Kok ora diboten salah patokan cekak napa? Salah. Pleta-plete ning dalam salah. Jadi pertama dakwah aku semangat nyalahno niku jos. Sesuai semangat kebencian itu. Urung suwe wis maksudno. Nabi Nuh maksudno ngenteni 950 tahun. Jadi kakuati 950 tahun lagi maksudno. Pala kita bihim alfasanatin ila komsina napa? Jadi maksudno ne sawise kakuati ber 950. Wala tatabi awahum lana janut siro ahwahum selerane ahli kitab. Li Allah yakinu kabak iman Allah supaya orang nguji utawa orang nyesatno sapa ahli kitab kain sira yudilukan badima
Sangi sebagian perkara anjal ingkang nurono sapa Allah apa ing kamaring sira. Fa in tawallu. Mongko lamun mengo sapa ahli kitab, alil hukmi sange hukum al-munazzal kang den turun. Wa rajulan ngertakno sapa ahli kitab ghairuhu ing saliyane hukum munazzal. Fa alam annama yuridu wa yusibu bi ba'dhi. Fa alam mongko ngerti sira annama yuridu wa. Hanya mesti ngertakno sapa Allah. Ayusi baru ento mekenakno sapa Allah atau mengenakan sapa Allah ing ahli kitab. Bil ukubati lan kesiksaan di dunia ing dalam dunia. Tiba di dunubihin sebab sebagian disane ahli kitab. Kalau mereka melawan berarti sepanjang Allah ngertakno jika musibah tiba di dunubihin. Allah tikan atau halang modern kali sapa ahli kitab ha ing dunia. Wa min halan setengah saya juruk atawali kali mengo utawa melawan muah ini tawali mengo sangka muah. Wa ijazihi lan mal sapa wa ahli kitab para jami'a ngatasis kajian juluk silukro ala jami'a ngatasis kajian juluk silukro ing dalam akhirat. Wa inna katsiran minan nasi la fasiqun. Wa inna katsiran lan sak temene wong akeh minan nasi sing manusa ora fasiqun artine fasik. Ya ada manusa ora fasik. Fasik itu cara berpikir, cara perilaku mesti rata-rata nyelawani perintah pengiran. Apa hukmal jahiliyah tiap ana ta ing keputusan jahiliyah ya buhuna padha golek sapa ngate nek ora ana hukum wa kata ana hukum jahiliyah iki Allah kowe nek ora ana hukum wa kata ana hukum jahiliyah dia Islam ya wa ta ilah ta rupane hukum jahiliyah ya lubuna minal mudahanati wal maili ida tawallu tegese nuntut sapa ngate minal mudahanati sing mudahana bahasa basi sawangane orang yo sama yo orang wal maili lan condong ning konsep ahli kita tawallo nalikane ini sapa ahli kita istifhamun ingkar yo utai dawu apa mal jahiliyah ini dadi istifham wa man ahsanu min Allah hukmal liqaumi yuqin wa man sapa ila ahad dari orang siji bahkan wis bagus min Allah sing Allah apane hukman apane hukume di kaum yuqin kedhe kaum sing yakin Aida kaumin menurut kaum ini watang yakin sebuah kaum di iklan hukum khusus dan tertempana sopoli kaum yukinun dipikri lantin sebut di anahum kerana saat temen kaum yukinun iku ala jina iku ngakaya tata baru nakang angen-angen sopo kaum yukinun bu ingku jadi ingatan ini dawi Allah karena ini dengan anak ngaji itu ngaji kitab-kitab tasawuf nanti karena Allah ta'ala itu nara anut hukum wong iku apa terus sampai anut hukum apa jadi, padahal hukumnya Allah itu yang terbaik. Hukumnya Allah itu yang terbaik. Misalnya yang contoh paling gambelnya, manusia dengan selera nafsunya itu pasti pada level kedua. Level kedua dalam segala hal itu paling banter level kedua. Di misalnya yang ketika ada pornografi atau apa saja, orang itu dengan selera nafsu yang mesti janggal. Wong delok wong blogger kowe enak kok dilarang agama. Jadi dengan selera nafsunya itu pasti tidak senang. Ya, tidak senang agama maksudnya. Agama kan melarang pornografi. Kamu dengan selera nafsu kamu pasti melawan agama. Mungkin barang enak kok dilarang. Tidak. Free sex atau zina itu keberatan. Mungkin enak kok dilarang. Ya bodoh ngarang keberatan nak poligami dilarang. Mungkin enak kok dilarang. Jadi nak nuruti nafsu itu tidak ada selesai. Lah itu awal-awalnya karena kamu tidak nuruti hukmu. Enak cara tasawuf hukmu mboten kok harami zina mboten dimulai ke harami zina mboten. Iku gara-gara kuwe nek mati dunya nek mati urip ku nak kumpul wong wedok nak duwe akeh nak zina nak nik-nik klak. Kowe kali-kali model nganggo pahami wong sing bener-bener wong tasawuf. Iku wa qurra'atu aidin apa fisul. Ketika seseorang sudah pakai hukmu itu sudah bisa nikmati sholat, nikmati zikrullah, nikmati munajat. Itu malah kewalian janggal. Enaknya apa sih nikah? Enaknya apa sih selingkuh? Buat kali-kali kowe utak kematimu sesuai hukmu. Jika karena kamu sesuai hukmu, ya kamu nikmati bener-bener sholat. Itu talajud billah. Itu sing dimaksud waladina amanu asaddu hubbal. Lah wis sauk ning Allah. Jika kan sauke ning Allah kowe ambek selingkuh tak kepikiran. Jadi kita ngarah protes.
selingkuh kok haram enak kok haram itu jadi dia mesum kira Islam lebih ya bener akhirnya kira selingkuh lagi kira selingkuh itu dari semua orang kok sekedar haram halal zina boten zina karwan haram mesti haram tapi kowe kok isih janggal diharamno lho isih janggal wong enak kok ha mergo kowe rong tau ngrasakno barang sing luwih enak tinimbang wong wedok tinimbang donya iku munajat ning Allah talazud bil. Lah umpama kowe sing makom iku ora pati jagal teman-teman to nuruti hukum ora pati jagal. Engko nek mati Allah. Wong ulama-ulama sufi zaman delok tengene sikap teng Ihya. Wong sufi nek mati pangeran niku sampai tanglet ngeten. Enal muluk bihadil lajah. Raja-raja enak ini. Jadi ini cara wong liya wong dadi presiden dadi raja kan enak to bojone akeh, suwire akeh, pelayane kuwatah, gayange kenapa? Tapi orang-orang sufi ketika kalah bilang sampai meniru enal muluk ya jelas. Enak raja. Begitu juga Imam Abdul Qasim Al-Junaidi, Syabdul Quwwat, itu menikmati kehidupannya dengan Tuhan. Delok teng mana-mana aja. Satu kotor berjalan itu seminggu salat itu pembantunya orang yang dia sudah menikmati Allah. Nah, potongan-potongan kok Syabdul Qadir kok ceritani wong wedok enak nikah ora masuk. Karena Mustafa kan ngenteni maksa. Kata Brazil kan butuh maksa. Iku urung jos ora mantap. Jadi kudu sampai level wakur roto ini napa susah nyaman itu nak napa jadi paham ya anti zina anti maksiat bisa dilawan dengan dua hal. Satu secara fikih memang kita anti zina karena di zina itu haram, kita mau nyolong atau nyolong tapi melawan begini itu butuh perjuangan. Ini jenis jihad akbar kalau langsung tetap berontak akhirnya kengetan butuh perjuangan. Ono makom sing sabuta perjuangan, itu makomnya para wali. Itu dia sudah tahu bila, sudah sangat nyaman dengan Tuhan. Ya nyaman, tidak kepikiran dia. Jadi orang ngelawan nafsu musuh nyaman dengan Tuhan. Gak usah. Tapi milih nyaman, milih pertentangan ngelawan. Wah, gimana? Kan sekali-kali motor hikayat sufi, cerita-cerita sufi. Ini uripnya nyaman. Paham ya? Itu termasuk mengakali hukumnya pangeran. Dan masalah itu gagal juga hukumnya pangeran. Itu kadung dasarnya nafsu. Terus level kedua ya jadi nafsu. Ketiga ya melahirkan nafsu. Jadi nafsu kayak narkoba. Semakin gue ngombe, semakin kecanduan. Wong itu ngoten, semakin sampean sering semakin jadi kebutuhan. Ya sudah, kita tak tahu so. Dua itu ngoten. Yang pertama iso ayam didik sak juta. Engko nek mbok turuti terus gak lega iki men ada di tabungan 2 juta. Mbok turut terus nanti ratusan miliar urung tetep rong kuat. Tapi ketika kowe wis tawakal alaihi wa sallam sudah merasa hanya Allah yang bisa menutupi dia pun gampang nyaman. Padahal bu dina bahwa hasbi Allah wa nikmat wakil. Tapi ora diwai, maksudnya Allah sing nyukupi ngoten ora. Nah, bayangane wong ana ben sak dua harus diwasa to. Maksudnya pikirannya tolak tenun santai. Ning ngoten-ngoten tok hasbi Allah sudah cukup dengan Allah. Saya nyaman dengan Allah. Saya tidak perlu nunggu nyaman dulu pornografi, porno art. Di mergo aku wis nyaman karo Allah. Jadi ora urusan tenun santai tok ning mboten hasbi Allah. Malah yang penting wis nyaman karo Allah niku. Senangane dan motor hasbi Allah terus pikirannya wis dicukupi apa santai ramah di tenun nyaman. Mana sing nyantet yo wong sama ndi ngono. Lanjut, terus hukum itu harus dijalankan dengan dua metode itu dengan metode fikih. Memang kita anti zina atas nama fikih. Dengan metode tasawuf, memang suara kepikiran. Paham ya, suara kepikiran mau maksiat, mergo nyaman ya tengene. Wa man disopo iku asane wis berarti. Yen awoi iki nimbang awoi kaum apa nek hukuman keputusan iki kaum yo kudu kaum sing akhirnya hukumnya Allah, hukum yang paling nyaman dibanding hukum jahiliyah. Sama nama contoh yang kitab-kitab tak tahu. Misalnya menerangkan sholat. Sholat itu satu bentuk munajat yang pengiran. Di situ orang sambung ke pengiran. Nah, ini metode logik Kristen. Ada ini ada nyambung ke pengiran butuh pendito. Islam buat orang sambung ke pengiran tahu saliwat, maka wasilah, tahu saliwat pelan. Kebesaran Allah menyatu dengan aku. Jadi ketika kebesaran Allah menyatu itu kan tidak ada kebesaran raja, tidak ada kebesaran negara, tidak ada kebesaran apa-apa. Itu Allah pengiran.
Meskipun ya tidak ada kebencian dengan negara, juga tidak ada kebencian sama orang lain. Tapi kan menyatu takbir walhamdulillah takbir. Terus puncak menyatu napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Gusti urip kula, ibadah kula, mati kula, urip kula kangge lillahi rabbil. Itu sudah nyaman. Tapi ketika kowe didikte maksiat kan, mosok urip zaman akhir tanpa bang mosok mungkin. Mosok ahli politik, saya itu serah global, mosok wong ra butuh Amerika gak mungkin. Dan sing ahli pacaran, ahli wedoan, urip tak mau wedoan yo iso. Ora ora bare. Karena belum menyatu dengan Tuhan. Kalau menyatu dia tetap keputusannya kul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mana Gus, supaya makam kok kono cek ora pokoke hukum kudu tok kono. Tidak bisa sampai nganggo hukum. Ini kan butuh makam tertentu Gus. Tidak bisa, itu ajaran Islam. Kamu harus menuju ke sana. Senengane kiai-kiai kan urung makam, urung senengane kok dite wong makom. Nek aturane Islam itu kudu makam-makam, apa aturan. Untuk tarik apa itu? Memang ajaran Islam begitu. Kul inna sholati walu. Itu yang makam melah kira anak-anak no. Ada kok ngilani wong rong makom. Ora urusan kilan-kilanan makom itu syariat Islam. Gelem ra gelem nek wong Islam kudu sampai menyatu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Urusan makom-makom mana itu hukum jadi makom-makom hukum. Ya ayyuhalladzina amanu ilangi wong sing iman la tattakhidhu sakalat sira kabeh al-yahudan yahudi wa nasrani awliya ing pira-pira kekasih. Tuwal menasumkan saling asih sira kabeh yahudi nasrani wa tuwal menasumkan saling kasih. Kowe wis dadekno yahudi nasrani teman saling kasih. Di atas nama akidah kowe wis berteman atas nama akidah. Sehingga napa berperan akidah itu sampai Ba'duhum awliya Ba'duhum disebagainya Yahudi Awliya Itu antar mereka itu Jangan konco tenang ya antar mereka sendiri Itu rak konconan basa-basi Ittihadihim fil kufri Kalau mereka sama-sama Ini Genesis papat itu Sorry malu Itu kancanan akrab Wong Yahudi Nasrani Itu Mereka antar Wong Nasrani Antar Wong Yahudi Mesti akrab banget Ambil itu mau basa-basi lalu bahasa-bahasa itu kadung ninggalo kancam tenan kowe ninggalo wong mukmin kono nampa kowe tetep bahasa-bahasa wong itu aku ngene jenenge Yesus papa Tuhan antum ula itu hibunahum wala yuhibbunahum repot lha kok mbok rewangi seneng wong Yahudi Nasrani ha ula itu hibunahum toh wala yuhibbunahum mereka ada seneng kowe jadi itu masalah psikologi. Nanti kasus santri atau kiai ini pun repot nak melanggar hukum itu. Kiai kalau santri so implek kancanan wong kampus. Wong kampus itu paling akrab tenan ya wong kampus. Wong pacaran tenan akrab tenan. Wong dunia. Kancanan itu santri terbasa-basa di dunia. Begitu juga soal santri jadi Mustafa itu ya akrab ya kode santri ini. Kancanan wong juga tetap basa. Itu sudah hukum psikologi, hukum dasar psikologi. Orang perasaannya pasti begitu. Pejabat ngancanan kiai, ya bahasa-bahasa. Bapak politik, bapak pilkada. Lah kiai ya bodoh, pas diundang acara pejabat bahasa-bahasa. Dia terus latihan baris, apa-apa prosedur agak kulino tau. Biasanya pelan-pelan tanpa prosedur, tanpa protokoler, jual parator. Dan sesuatu yang bahasa-bahasa menyiksa kan dari orang hak-hak. Nama antum ulai itu hibunahum malah hibunahum. Itu repot. Karena sampai zaman akhir kan sana nono tokoh diterima semua pihak, itu kebanggaan semua pihak tinggi. Kena poligami ditentang wong tentang apa? Poligami orang semua pihak. Lalu asing anti poligami ditentang wong tentang apa? Poligami. Mau kira poligami wes setuju poligami. Jadi, mereka masuk ini praktek orang poligami tetap seneng. Mereka masih Jadi kalau itu tahu, keserak tidak poligami pasti hukumnya. Kalau nono itu apa ini yakin tak bulat. Apa ini kalau bulat. Paham ya? Jadi itu masalahnya sama. Wartawan banyak poligami itu ya beda-beda. Karena rame-ramenya poligami banyak poligami. Dia sebenarnya tidak tersiksa. Mau dihukumi haram atau salah tidak tersiksa. Ini di dunia ini. Tersiksa rame-rame rame ayu bangkrut.
Dia ini jawab semangat itu sudah tadi sama saya. Pintone. Oh, hubungan. Wah. Ora dene itu biasa-biasa mawon ora berlebihan lho. Malah dalil barang. Memang kok basa-basi mbok dalil. Ora kabeh. Paham ya, jadi urip ini sebenarnya Al-Quran itu sangat intelek. Al-Quran itu sangat intelek, sangat rasional. Ba'duhum awliya'u ba'd. Ujung-ujungnya orang Yahudi atau orang Nasrani ya, antara mereka menjadi antara orang Yahudi, antara orang Nasrani itu benar-benar ba'duhum awliya'u apa? Berarti ini antara mereka sendiri itu yang benar-benar teman. Nah, adik gue ya mau baca. Gue tapi lancanan tenan, lorong. Paham ya, lorong. Loh soal memang kita harus toleransi itu jelas ya. Kita harus toleransi. Tapi nanti anti kancanan tenan loh. Paham itu tetap loh. Wa man disabane wong ya tawallahu iku nguatan napa kancanan tenan sapa man hukum Yahudi lan Nasrani nikum sing sira kabeh. Paina hukum kesate meman min sing sangi Yahudi Nasrani. Enim sindati. Tegese kaya Yahudi Nasrani. Inna wa ta'ala Allah la yakirani guna sapa wa kaum muslimin kaum sing bingung ala timbing kelawan ngatrapine wong dhewe min al-kufar ing kira-kira wong kafir. Fatara alladzina fi qulubihim marad. Fatara mongko ningali sira alladzina ing ngate. Fi qulubihim kang tetep ing dalem atine alladzina maradun telor. Aidu futi kotin tegese lemah itikot ka Abdullah bin Ubay al-Munafiq. Kaya Abdul bin Ubay al-Munafiq isariuna itu kode keganjangan sama alladzina fi qulubihim maradun sing ing dalam Yahudi Nasrani mualati tegese ing dalam nguasani Yahudi Nasrani maksudnya yang ancane akal ya kulo napa padha ngucap sapa alladzina fi qulubihim maradun muktarid diri hale gawe alasan kabeh anha saking ikilah menyangkut mualah anha saking mualah naksa antusibana dalil. Nasta kuatir ingsun antusiba ento mekenani. Nasta kuatir ingsun antusiba ento mekenani nang kita apa daerah apa musibah. Ya dulu ingkang mubeng bihat lan daerah apa daru apa taun ale nang atas iki. Minja ben saking angele pangan awal batin taala. Tawala timu lan ora bakal menang apa amru Muhammadin apa urusane Muhammad. Fala yumayiru namangka ora padha gelem bantu utawa ora gelem padha jadi bantuan supaya di Nasrani nanti. Terus ngeten. Nabi zaman Cek Sugeng meskipun teng Medina itu tetap sebagai minoritas. Jadi dalam sejarah ketika Nabi teng Medina mendadak pengawal sahabat Ansor itu dibanding komunitas Yahudi Nasrani tetap nomor minoritas. Jika orang munafik itu mikir, nah aku kancanan Muhammad gak prospek masa depan. Nah kancanan Yahudi Nasrani gak prospek mereka mayoritas. Nah Muhammad gak ngarah lulus gitu. Umatnya barat-barat orang ngarah lulus. Karena Muhammad gak lulus tenan aku kadung anti Yahudi Nasrani itu sebenarnya udah pulau rata. Pulau rata itu sini nafsa anti sibana apa? Begitu juga sampai sekarang gitu. Tiang Islam yang pun kulino nek mati urip mak Allah. Misalnya tiang sufi, bukan tiang gitu, tiang sufi. Saya nyebut tiang sufi. Dia hidup itu hanya merasa butuh makan, minum, merasa yang sekadar. Itu ketika bunga bank diharamno ya raja enggak. Tapi sampai yang kadung bermain dengan bank tidak bisa hidup tanpa ATM, tanpa bank. Bunga bank diharamno ya jual galen tak ngambil. Islam karepe piye? Kebutuhan hidup diharam. Jual galen kok. Bunga diharamno jagale kok. Karena yo kelompok bolak-balik matur. Pikiran sing wis nuruti nafsu. Iku pun level kedua, wis kadung level kedua ini lho, misalnya jenengan cara hidup itu konsumtif. Senang belanja, senang gaul, senang nang mall, otomatis sering permainan bank. Sehingga ketika bunga diharamno wis gagal tenan. Wong deposito ana dhuwit sak miliar mangan bungane wae enak era karuan ujug-ujug dadi hak. Tapi tiang kiai-kiai sing aranno bunga bank mergo alasane ra duwe bank ya kalah. Tapi ra duwe terus napa? Haram. Lan contoh kula lu sufi, tiang sufi, ukuran tiang sufi. Orang sufi tidak pernah janggal ketika bunga haram itu tidak pernah janggal. Bagi dia hidup itu ya kafafan secukupnya. Saya mau makan ada yang saya makan, minum. Aku wis butuh panjurane pengiran.
Ya aku butuh senak pangan yo ujung-ujungnya berat tahu itu ya berani wis. Soal sistem di mana peredaran uang harus pakai bunga, pakai bank urusan sistem, tapi tak pangan tetap berat sampai. Nah, tahu itu tetap berani. Mulane kalau wong sufi bener-bener nek mati urip pengiran. Wis bang permainan kaya apa, nek ana banyu kabeh apa. Hebat sistem perbankan nek ana banyu kabeh. Kul ara'aytum in asbaha ma'ukum waran sama ya'tikum bima'in. Nah. Mulane kok nanti tangguti maksud Pak Bahak. Kok masih ada ya konsep yang mengharamkan bunga bank. Padahal kan enggak mungkin hidup tanpa apa? Tak jawab kowe enak. Kowe oleh Islam dan sesat kok nemen. Lah kok saged. Kalau kamu tidak bisa membayangkan hidup tanpa bank, sekali-kali bayang urip tanpa buah itu ora iso. Kali-kali ngelem pangeran susah ya apa ya? Kowe sering ngomong hidup tanpa bank tidak mungkin. Kali-kali sering ngomong hidup tanpa air juga tidak mungkin. Padahal dengan ngaku fungsinya air kaitannya langsung pangeran. Hidup tanpa air tidak mungkin. Padahal air mesti kok pengen. Tapi nak ngaku fungsinya bank. Hidup tanpa bank tidak mungkin. Terus akhirnya ngaku di Cina sing ahli perbankan. Malah lorong akhir. Ngaku. Gimana? Terus pikiran betul lorong dhewe. Lepas-lepas masuk akal loh. Kalau kamu membayangkan hidup tanpa bank tidak mungkin, tanpa banyu lu gak mungkin, tanpa berat lu gak mungkin. Nah, itu kan pikirannya kena hijab tuh. Sering ngomong hidup tanpa bank gak mungkin, tapi gak sering ngomong hidup tanpa banyu. Padahal gue nak ngaitno banyu mesti gue ilingnya masuk pengeran, ke banyu kaitannya langsung apa? Pengeran. Berat gue kaitannya langsung apa? Coba nanti tak terus. Gus Islam ekstrim untuk anti Amerika. Padahal dalam era global kan tidak mungkin ya kita tidak bersahabat dengan Amerika, Eropa itu. Ya zaman oke lah atas nama global kita tidak bisa menutup diri dari pengaruh Eropa, Amerika tidak bisa atas nama zaman global. Tapi lu ora mungkin meneh. Kowe ora iso urip tanpa banyu, tanpa oksigen, tanpa udara. Tapi kali-kali ngelem pengiran susah opo. Ketemu lho ganda. Lho karuan ke kabeh ora perlu nasihat iku wis agama Islam. Susah ya, kok ngelem pengiran. Ngene lho, urip tanpa banyu ora mungkin. Berarti tanpa rahmat Allah ora mungkin. Tanpa panganan beras ora mungkin. Tanpa oksigen ora mungkin. Jadi kabeh itu faktornya pengiran. Sampai kali-kali dia ngelem tanpa Amerika, tanpa Eropa ora mungkin lah, tapi kadang-kadang lah ngomong ngono. Oh jangan ngomong ngono. Lebih imanem gandari. Tapi tauhid itu bisa jadi total. Misalnya dia jadi kiai benar beraku dengan Islam, soalnya tepono, berkue, ono liane. Jadi urusan berpuas itu tidak dalam pangeran. Bukan nomor sisi ngalam sinten pangeran. Itu jenenge makom alhamdulillahirabbil alamin. Wis ora maknane kabeh puji wae Allah. Tapi orang ngaji ra dom. Dina bawa salat alhamdulillahirabbil alamin ora karepe. Mereka akhir kue sering bayang urip tanpa banyu gak mungkin, tanpa oksigen gak mungkin, tanpa udara gak mungkin. Mesti tawasul masuk ke pengiran. Mereka kabeh itu bisa ngekei. Betul. Akhirnya bener-bener tertanam. Nak ngono bener alhamdulillah. Rabbil alamin. Nyatane isih ana banyu, ana udara berarti Ar-Rahmanir Rahim yo walaten. Itu yang harus ditanamkan ning wong Islam dan itu yang ditanamkan Quran. Kon bayangno kul ara'aitum in asbaha ma'ukum orang piye cari suatu saat ana banyu pama ya dikum bimain main sapa sing iso nekakno kul ara'aitum ini nggih tenggere surat tabarok ngoten sedanten aman hadzal ladzi wajidul lakum yansurukum min rahman aman hadzal ladzi yarzuqukum in amsakana apa wis kok sing wong Islam kan bayangno ngono terus piye wong sing ngekeki rezeki terus saiki umpama suatu saat rezekine diakhiri Allah saiki sing ngekeki rezeki kuwi piye suatu saat in amsakana apa rizqah. Suatu saat Allah duka terus orangnya keiris. Begitu juga menyangkut musibah. Masih sawangane ra ono apa-apa wong Islam kudu bayangno piye suatu saat nek ono ayat jalna bakuna bayat wa guna imunti nek setiap saat dijujuk ono gempa pasti turu. Utawa ayat jalna bakuna wa guna labun dijujuk ono bencana pasti dolan. Itu orang itu dilatih terus bahwa hanya butuh Allah. Ya orang bang ono bunga nek dijujuk ono gempa gunane apa? Ono tsunami atau apa? Itu orang dilatih sama Quran dilatih. Kul ara'aitum in asbaha ma'ukum waran fama ya'tikum
Bima-bima. Apa amina ahlul qura ayat jauh batuna tuhawahum ngalaku. Nawa amina ahlul qura ayat jauh batuna bayatau nggak menurut bulan balik dua lawal itu pengira. Apa ngomong merasa aman setiap saat ono bencanaku pas dulu. Kok ono bencanaku pas dulu lah. Sehingga tertanam dia merasa khawatir. Dengan merasa khawatir itu terus akhirnya kembali wazunnu alla malja min Allah illa. Mereka menjadi yakin kalau situ enggak ada tempat lari kecuali ilau. Nah, ketika merasa begitu, dia harus nyaman ya kuburan. Pun sudah balik nih, aku alhamdulillah rabbil alamin, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi nyaman. Paham? Aman kok model makom kula cek makom cek ora hukum. Iki makom senengane kok fatwa kok. Senengane piye iki sampe cek makom itu santrine dulu. Oh, urung makom. Iku ora urusan makom-makoman iki hukume pangeran sing disariatno nek umat Kanjeng. Kudu dilakoni iku dicatet. Jadi ora urusan makom-makoman, iku kudu ngono. Paham ya? Wala ta'ala fa'asawu ayat ya sifat. Fasa mongko menawa sapa Allah ayat dia. Iku yen to nekano sapa Allah sifat lan kemenangane nabi binasri iklan nulungi nabi maring nabine Allah. Di dari sini iklan menangno agamane Allah. Al amrin min intihi utawa keputusan inti sang ngersane Allah. Jihad di satu munafikin lan buka elek wong munafik. Waktu dohim lan melehno wong munafik. Faisbihu ala ma asarru fi anfusihim. Pas bilo monggo dadi sapa ngake alamane atas perkara asar kang rahasiane sapa ngake sian mesti. Inggil wae dene wong akeh menasati sang mamang wa mualat kufar lan. Napa nandane wong kafir. Tadi dina hadis kundak. Wa yaqulu alladziina aamanu ahaula alladziina aqsamu billahi jasa imani. Wa yaqulu lan yucap bi rafi lan diwaca rafa wa yaqulu istinafan halidati istinaf biwalin lan wa. Wa duniha lan tampa wa. Jadi sebagian Quran boten wa yaqulu tapi yaqulu. Wa binasilan sebagian qiraat lan nasab. Berarti dua apa? Wa yaqula. Atfan kana nek atafno alama ing atas perkara ya dicampur. Alam mayati. Alam mayati. Ala yati no ala mayati. Ala yati itu benar sama aja. Ala mayati no ala yati. Ala yati. Semonten mana itu gitu. Ala yati ing atas lafaz yati kan wau fasa wa yati apa itu. Men kulo mana wa yaqulun tasawwal ladina amanu wong sing iman bali iman sebagian alladzina amanu ida kita nalikan wis den buka apa satru mopa elek munafik tajiban krana gawa aha ula ya ana ta iku mung ake sok iku alladzina wong ake asamu kang padha sumpah sumpah ladina billahi lan Allah jaga iman lan banget sumpah ewa ya tasbih hadin dikit banget iki ado ngakeh dihan dalam ayat innakum lamaku kata munafikin nama aku sertane sira kabeh. Bareng wong munafik wis ketolelek jebule ngono to. Qala ta'ala dawuh sapa wa ta'ala. Fitine ndang urusan agama. Habitat amalu. Wong munafik wong sing tukar-tukar akidah krana basa-basi iku habitat napa? Amalu. Amale dadi batal kabeh. Batal ati batal apa amal amale wong akeh solihati kang soleh. Fa asbahu qadidin monggo dadi sapa ngakeh soru dadi sapa ngakeh qadidin atuno kabeh. Adunya yang dalam dunia berfadihat iklan dina wal akhirat ilan tuna yang dalam akhirat ketika iklan itu. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling sing iman lan disapani wong yartad dari murtad sopeman. Yartad bil fakti kelawan tanpa idgham. Jadi sebagian qira'an boten mayyartad dari mayyartadid. Jadi sebagian qira'an apa ya ayyuhalladzina amanu napa mayyartadid minkum adil jenis bil fakti. Jadi kalau saya idgham berarti macane napa yartadid. Wal idgham lan idgham berarti macane napa? Yartad. Yarti tegese dari sepaman hukum sing sira kabeh. Kula nu mboten nate ngaji kira asap, tapi kula nu kudu maca tafsir. Dadi kira asap kula nu anut tafsir sing cara kula nu luwih masuk akal secara makna. Itu pilihan. Paham ya? Jadi memang mungkin dari dipakti berarti mayar tadid. Nah, wal idgham ya mayar tadid. Mingkum sangi sira kabeh antini sangi agamane manila kufri maring kufur ikhbar untuk iki ngabari bima alim Allah taala. Bima kan perkara alim ingkang mirsani sapa Allah wa taala wa hu ing tumibane ikilah murtad. Wa qad dalan teman-teman murtad sapa jamaah sebagiane wong, sebagian kelompok. Tak ada mautin Nabi sausi kabudut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi mun biasa, ane kira mau meneh sampean trimo kiai. Bisa seneng aku, saya orang seneng kok tersiksa di pintu ini. Nak nabi ya berkabudut orang sing murtad.
hidayat hidayat sak nabi mawon ana munafik. Sampeyan trimo kiai gak siap ana wong tau seneng kok ikut gedeng seneng kuwat ben gedeng kuwat ben urusane dhewe-dhewe. Harus dene kowe ada kepen senengi wong. Ben seneng pengen ana wis repot. Senengane urip digawe repot. Kowe tersiksa ra disenengi wong. Mergo kowe urung duwe makam kudu senengi pengeran. Tapi kira mungkin senengi pengeran. Jadi manusia mau suplemen, tambahan vitamin, kok vitamin C mana ada sih. Aku mulai kalau bolak-balik kabeh kesalahan, aku kadung level kedua. Jadi gue tersiksa ra disenengi wong, gue kadung disenengi wong. Jadi gue pikiran nafsu. Karena gue pikiran kepen senengi pengiran wis. Jadi ra kepikiran, saat ini Gus Mustafa boten seneng jinan Mustafa kok opo? Kok nggak jadi pikiranku seneng aku lagi. Saya terima mati ngono ae. Salah. Wah, ya sama, Bang. Disenengi alhamdulillah, ra senengi ya alhamdulillah. Nek senengi sawangane nggo rame-rame ngaji. Dadi senengi malah yen ora keganggu nek wis. Senengi kenal ganggu to. Wae wong turu ana sowan yo ganggu ribet kae. Tak. Wonten masalah, wonten enten napa-napa. Jadi sak nabi mawon diganjar wonten sebagian kelompok sing napa murtad badhe mati. Pato payati mongko bakal nekana sapa apa badal ham khalid dadi gentine wong akeh. Meskipun ana sing murtad, tetep Allah gawe gantine. Dikaum lan kaum. Yuhibbuhum kan seneng sapa apa ing kaum. Kaya yuhibbuna lan seneng sapa kaum ing Allah. Jadi pangeran dengan keangkuhannya, dengan sifat kibriyanya. Di Allah dengan sifat kibriyanya ngandani kanjeng Nabi, "Mat, nak bar kuwi ana umur kata Allah." Engko ora mesti ana gendine. Jika omen yuhibbu ma yuhibbu. Lan nek dadi kiai ngaku hukum niku mawon. Jale saiki ngaji ning kene ra payu saiki wong kono semua ngaji ning santri yo kok repot. Senengane kok repot. Lah dadi santri yo mau ngoten. Saiki tak adeni mau ngaji kene. Jadi urip wis pokoke sing jan gak iso hindari ning Allah. Nek menungso gampang menghindari. Golek liyane. Kok repot. Ya urusan apa mawon bojo ki ngoten. Sampai ketika Nabi tukaran mbek bojone kok bojone harga dirine terlalu dhuwur. Mergo Aisyah ngrasa ayu terlalu narik awake pangeran ngajeni atarobuhu intallaqakunna yudilahu azwajan khairan mingkunna muslimat. Ini sowae bermegat kowe mbok bojo luwe apik. Jadi pangeran penak iki gitu. Paham ya? Sampeyan ra iso bertak kula. Suatu saat misalnya ben jenengan kecewa mbek kula perkara partai, perkara selera. Ada terus saiki lho Gus Pak kena izin lho terus piye? Mulai ini izin lho tak ora jahat itu kampungmu. Tekelek rumah. Mulai di saya kena izin lho tak ora ada sing ngono kan aku sapa. Mutalah alam dhewe kok. Mongane kula pede mawon ya pede ora apa-apa. Kok repot. Paham ya? Tapi buatan krono sombong buatan kan kudu ngeten urip kudu ngoten. Quran ampun motong sama saat kali ini belum ada apa? Balas kudu ngapain iman-imanan ngono aman saat apa? Kalau sampai kafiran kok. Buatan ada nopo-nopo. Jadi mun jenengan ampun krasa buta teng Allah buatan ada nopo-nopo. Urip buatan ada nopo. Senengi wong ya alhamdulillah, begini ya alhamdulillah. Sementara kalau hikmah gedeng ngono, malah nek kowe nak ndek kanca akrab. Ya nak wong sugih ora rawan utang, nek gedeng ra keseng melarang ora diutang wong iku to. Ya bae hikmah kok gedeng ora diutang. Wong ayu ben ngoten. Ana wong ayu suwine sombong malah nek ora selingkuh ora cocok. Lah nek akrab kok langsung apik manis drama malah rawan. Orang marani. Iku jenenge wacan tak rausi Allah khairul lakum. Iso wae ora seneng wong ayu sing aku sombong, tapi khairul lakum gara-gara ora seneng ora selingkuh. Iya lho. Mesti kemarin. Waduh, ana wong sugih sombong mlete. Ya alhamdulillah gara-gara sombong mlete ora ana diutang. Anak akram malah diutang terus. Wes kali-kali ada hukumnya pangeran apa? Ya nuruti nafsu, itu hukumnya pangeran. Itu iso wae wae antar krausi aku apa itu? Lagu bahasa antar tibusi aku bahasa terus.
Apa enak, mau anut Quran apa enak paling nyaman. Sama lo tak kecewa, saya kira kena izin dulu. Nyari anak aku sopo. Oh, senengane kok repot. Butuh nyali, ngomong ngeten iki butuh nyali. Tenan, bener kepikiran. Suatu saat wong guru kabar jenengan seneng kula nu di sekolah dari kepikiran betul gas. Yakin orang ngarah jadi kepikiran imanku. Bilang gue na iman mulai cilik, terus mau orang ngono. Mau tenang sal, udah gue menyaman deh pengira. Soal mulang aja dikongkon pengira. Ciri utama ulama kan mulang urusan cocok rata dua urusan nafsu atau raja atau betul. Kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lumate kaum iku kaum hadza iki kaum pasar lan kan penabi lagi musalah sayro hakim sahih." Kaum sing apik sifate piye? Azillatin, tegese wong sing santun, atifina, tegese sing sayang kabeh alal mukmin. Wong sing duwe watak sayang ning wong mukmin, aizzatin ala kafir, sing duwe watak angkuh, asidda, tegese watak tegas ala kafir. Itu sikap terhadap akidah ning wong kafir tegas. Akidah itu ditoleransi, itu tidak bisa jelas. Mereka berjuang ing dalam jalannya Allah wa la yakhafuna lawma ta'ala. Lan ora kuwatir maidune wong sing maid. Kok nuruti omongane wong ora ono nek niat jihad ya jihad ora usah nuruti omongane. Ini dalam masalah sakibillah tadi. Jadi kuwawa sampeyan nuruti niat jihad ora kuwatir omongane wong. Kama ya khafu kaya oleh kuatir sebal munafiqun au munafiq wa mal kufar ing maidune wong kafir. Dari kalimat kurnal asab te mengkono-mengkono barang anti sunnal asab fadluhi utamane Allah yuti majasa. Paring sapa Allah ing fadl man ing wong ya kana salah sapa. Ciri utama jihad iku ora kuatir maidune wong sing maid. Ya mergo jihad itu butuh pilihan. Pilihan mesti kabeh angel. Kalau bolak-balik kula crita tengene hikam ditutup ambek dawuh jadi teng mukot di teng akhir hikam mas baru ditutup ambek ridon nas goyatun la tudrok golek ridane manusa goyatun la tudrok itu batas nang arah kafir. Terus hikam dari cerita Imam Luqman Hakim. Luqman Hakim ngandani anak itu kan nek prinsip bener lakon yo nurut omongane apa. Itu